Injil yang menakjubkan. Eksekutif pengiklanan merasakan bulu roma di tangannya mulai meremang apabila alunan musik choir yang merdu melayang ke pejabatnya. Ini bukan kali pertama dia merasa teruja mendengar musik semenjak bekerja di agensi pengiklanan yang dikendalikannya di Bengaluru, India. Tetapi pada kali ini, dia tidak boleh duduk diam. Syakuntala pergi ke tingkat 2 di pejabatnya untuk melihat apa yang sedang berlaku. Dia mendapati ada orang keluar masuk dari sebuah bangunan di seberang jalan. Dia tertanya-tanya apa yang berlaku di dalam bangunan itu. Dia melihat bulu roma tangannya dan pikirannya tertanya-tanya mengapa dia merasa terpukau ketika lagu tersebut dimainkan. Keinginan yang kuat memenuhi dia untuk berjalan ke bangunan itu dan melihat dengan matanya sendiri apa yang berlaku. Perlahan-lahan, sangat perlahan, dia keluar dari bangunan pejabatnya dan menyeberangi jalan. Dia berasa sedikit tidak senang memasuki bangunan itu karena dia tidak mengenali sesiapapun di situ. Perlahan-lahan dia berjalan melalui pintu masuk hadapan. "Boleh saya masuk dan dengar apa yang awak buat?" Dia bertanya kepada seseorang yang berdiri berhampiran pintu masuk. "Masuk, dan duduk," lelaki itu berkata dengan penuh ramah. Syakuntala duduk dan mula mendengar. Choir itu tidak lagi menyanyi mengikut musik organ. Sebaliknya, muncul kelibat seorang lelaki menyanyikan a cappella. Apabila dia selesai menyanyi, Syakuntala dengan berani menghampirinya. "Di mana musik organ itu?" dia bertanya. "Di manakah lagu-lagu yang membuatkan bulu roma saya meremang?" Lelaki itu terkejut. Syakuntala menjelaskan bahwa sejak beberapa minggu lepas dia sering mendengar musik dari pejabatnya setiap hari. Dia hanya mendengar musik tersebut pada hari Sabtu. Syakuntala kembali ke gereja untuk mendengar musik pada hari Sabtu berikutnya. Sementara kumpulan choir menyanyi, dia melihat dalam buku lagu yang dia dapati di salah satu tempat duduk. Dia mengenal pasti 2 lagu yang telah membuat bulu tangan meremang. Lagu-lagu itu ialah lagu-lagu pujian, The Old Rugged Cross, dan Be Still My Soul. Pada hari Sabtu seterusnya, dia bukan sahaja datang untuk mendengar musik tetapi dia juga duduk sambil mendengar khutbah tentang Yesus. Di rumah, dia berpikir, "Saya suka dengan apa yang saya dengar tentang Yesus di gereja itu. Memandangkan saya menyukainya, mengapa saya mempunyai gambar Tuhan lain di rumah saya?" Dia menurunkan semua gambar dan memberikannya kepada orang lain. Dia terus datang ke gereja setiap hari Sabat. Dia berasa sangat aman dan bulu romanya sentiasa meremang apabila mendengar musik choir. Selepas beberapa ketika, pastor itu menjemputnya untuk membawa keluarganya. "Jangan risau," katanya. "Mereka akan datang." Dan pada Sabat yang seterusnya, anaknya, Joy datang dan kemudian cucu-cucunya juga mula berminat. Malah pembantu rumahnya mula hadir. Selepas beberapa ketika belajar Alkitab, keluarga itu menyerahkan jiwa mereka kepada Yesus. Syakuntala menjadi ahli gereja yang aktif, dan salah seorang cucunya kini berkhidmat sebagai pastor untuk melayani golongan belia di gereja. Hari ini, Syakuntala berusia 84 tahun dan telah bersara daripada pekerjaan dalam bidang pengiklanan. Tetapi dia tetap bersyukur untuk musik yang pertama kali dia dengar pada tahun 2005. Ia membawanya kepada Yesus. "Bulu roma saya masih meremang apabila mendengar kumpulan choir menyanyi," katanya. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 suku ini akan membantu membina Central English Church untuk jemaat di Bengaluru, India. Terima kasih atas kemurahan hati Anda pada 30 Mac yang akan membawa Injil yang indah melalui musik kepada ramai lagi orang di Bengaluru.